Ikibuga murazi ingene citwa, ni ikibuga c'icibutso c'abiguze igihugu c'Uburundi, n'icibutso c'umuntu wese yitangira igihugu. None Abarundi turerekanye yuko turashoboye, turashoboye. Ntidusubire inyuma cane, muribuka ingene twagitangura ijambo twavuze tuti: "Uru ni urugamba rw'amateka." Mission réussie, mission réussie, twaronse agateka. Twavuze tuti twatanguje umugambi agateka, opération agateka. None murabonye yuko bishoboka. Mumenye yuko Imana yaramaze kugurura imyango y'iterambere ry'Uburundi. Ubu ntacu gukora. Murabonye yuko tugize ngo dukore iki, kirashoboka. Tuvuze tuti mu 2060 Uburundi buzoba ari igihugu giteye imbere. Ntidushaka mu 2060, dushaka irya shusho y'Uburundi mu 2040, kandi birashoboka. Mwibuke ingene iki kibuga casa mu 2005, mwibuke ingene iki kibuga casa mu 2005, mwibuke ingene iki kibuga casa mu 2010, mwibuke muce muraba ingene gisa uno munsi, muca mubibona ko bishoboka. Bishoboka ryari? Turi kumwe twese. Nta mahera yari mu kigega ca leta, nta budget yari yarateguwe, muga Abarundi turavuga tuti turi kumwe twese birashoboka, tuzocubaka kandi kizoshika. Hariho benshi batavyemera. Uwo mugwi wari ujejwe gukurikirana iyubakwa ry'iki kibuga baravyibuka, ndabahamagaye nababwiye nti ndabahaye indwi imwe, mbone kya kibuga cose kiri hasi kandi kizoca kiduga. Bose barandavye, ntibavyumva neza. Icabona mubaze umushikiranganji yarajejwe ivy'inkino w'ico gihe, Honorable Nibigira Ezekiel, yaragiye aravuga ati ivyo ntibishoboka. Indwi ya mbere sanga ntaragisambura, ngo budget iri hehe, ngo amahera arihe? Kutemera nibijya mpande babwira ku rugamba urahigwa ubusenga iyo senga, usenga iyo senga ndayizi, imaze kubwira ngo kora cuja ku kivi, irazi ingene bigenda. Ico gihe barase kuyisambura, nije niyiziye nca mvuga nti ubu nyene ARB zana birya bimashini dusambure. Iyo mba kuri ca gihe co kuri Yezu, baca bambamba ku musaraba ngo navuze ngo nosambura ngo ikibuga nkacubaka mu minsi 3, kuko bavuga ko ata mahera dufise. Itunga rya mbere riri ngaha ku mutwe, aha muri uwu mutwe niho hari itunga rya mbere. Itunga rya kabiri ni iki gikenye, izi nkomezi Imana yaduhaye. Naraharuye nsanga nta na rimwe, nta munsi n'umwe nabonye Imana yaremye amahera. Nararondeye mu bitabo vyose vy'ijambo ry'Imana, ibe Korowani ibe Bibiliya, narabuze umunsi Imana yaremeye ko amahera. Mugabo Imana yaremye itunga, turarifise. Yariremye riraha ku isi, natwebwe turitunga. Tugiye hamwe twese rero iryo tunga riba ribonetse, muravyiboneye mwese. Abarundi bari mu mwiheburo, bavuga bati none ntituzosubira kurorera agapira. Nanje nti poa, Mungu yupo, poa, Mungu yupo. Muravyumvise ko bajeje gutangaza icese yuko ubu tuzoraba agapira mu nkino mpuzamakungu. Mwari mu mwiheburo. Ni Imana y'akandi karyo, ntuze wigere wihebura. Imana twaye ikibazo ca mbere mu twese turi kumwe, iriko irakora. Akataraza kari mu nyuma. Iyi ni imponjo, iyi ni imponjo. Hajya inyuma tugira twubake arena, inkino z'amaboko. Napfuye kubivuga, abaciye biyandikisha ubu baramaze kurenza amahera umuriyaridi bamaze kuzana mu rwubako rwa arena ngaho. Mfuye kuvuga gusa, aho bukera muzobona dutangura, kandi muzobona iduga tuza kuyinjira. Tugenda step by step. Ibikorwa biribonekeza. Uno munsi nta majambo menshi, nico gituma nagomba kubasaba, Abarundi mwese twarateraniye kuri iki kibuga turacubaka. Abarundi, umwe wese nashe mu mutwe ko ari intwari, umwe wese amenye yuko ategereza kuba intwari muri iki gihugu. Umwe wese azasige nga mu Burundi ahasize signature. Abarundi bose, umwe wese, kuko Imana yaturemye ngo duhindure iyi si. Umwe wese ategereza gusiga ikimenyetso ciwe ko yahaciye. None rero ko tubonye ko bishoboka, iyi ni imponjo. Nagira rero mfata akanya nshimire abantu bose baterereye muri iyi nyubako, mpereye kuri mwebwe nyene bene gihugu b'u Burundi. Cefata rero abatugiye imbere. Hariho umugwi watugiye imbere ukurikirana ingene vyubakwa, hariho n'abahinga. Ariko muri abo bose nagira mpamagare umwe gusa, umwe gusa, architecte Methode. Muramubona, huyu ndiye kabambi ya kujenga hii stadium. Uyu ndamutumye n'umunyamugisha, ntagira échec. Ubu nyene duhejeje kwinjira ikirimba c'umukuru w'igihugu hajya haruguru, niwe yacubatse. Niwe ntumwa yanje mu bijanye n'inyubako, n'abanyononera bose niwe ntuma ngo genda undabire. Amagabo na jewe anyita icegera ciwe ga. Rero naje ndi mu architecte gatoyi. Ni icegera ciwe muri architecture. Ni wanke numve. Ntaco arandusha gatoyi, muga naje hariho ivyo nshoboye. Nza ndamwongererezako. None rero kw'izina ry'abubatse bose, n'uyu wenyene nshatse guha ikimenyetso. Mugabo n'abandi barafise amasertifika yabo, muga nawe no ntimwari gutaha mutabonye le commandant en chef yubatse ngaha, ntimwari kugenda mutamubonye. Uyarinda nkanje, kuko mvuze ngo sambura, wewe yararinda, muga abandi bagatinya. Ncaravuga hamagara barya dusambure hanyuma twubake. None ntimubona ivyo twubatse? Burya mu Kirundi barabivuze ngo atagapfuye ntagakira. Urutete rwa sinapi ni gatoyi cyane, rudapfuye ngo rubore ruje mu kuzimu ntirushobora kumera. Muga iyo rumeze ruvamo igiti kinini cyane, inyoni zose zo ku isi ziza zikarikako. Nico gituma iminsi yose baza gutera urubuto. None raba twateye imbere. Rero kwa Methode sinza kwishima ngo ndamuhaye iki gipapuro. Iki ni foto gusa kugira azayimanike, abana bazabavuge batura umugabo n'abuzukuru biwe, n'abuzukuru biwe. Mugabo nanjye ndamuhaye agahimbaza musyi k'imiliyoni 10. Aka kitwa agahimbaza musyi. None iyo atabusya yari kuronka? Namwe nimuje gusya rero. Kitwa agahimbaza musyi. Warakoze cyane kandi ubandanye, uracari muto we, nta myaka 40 urakwiza. Bado yupo. We turacakorana. Je narabaye umujene, murabizi, ubu nifitiye imyaka mikeyi, je ndi mu adolescent, nta ngora. Umujama w'abajene. Tuzoba turi kumwe 2060 jewe kandi ngana ukunyenega. Iyo ndabivuze hariho abantu bakunda kuvyanka. Genda musome muri Bibiliya, iyo wiyemera uri umuhizi, Karebe, igihe Imana yavuga ko ari we wenyine azoshika mu gihugu c'isezerano be na Yosuwa, bashitse, bamaze gushika mu gihugu, yabwiye Yosuwa ngo: "Kirya gihe twaryumva iryo jambo nari mfise imyaka 40," ngo none raba mfise 85, ngo ariko mfise za nguvu nari mfise imyaka 40. Jewe rero muri 2060 nzoba mfise izi nguvu nyene mubona. Kuko ubuhizi nibwo bukora, imyaka n'igiharuro gusa. Uburundi rero aha turi ku mushinge. Nari nababwiye yuko umwaka w'2025 ari umwaka w'umutahe, ari umwaka w'umushinge wo gutangura urugendo rurora ku gihugu giteye imbere. Mubonye tukiri muri échauffement, tugira umushinge tugashika kuri ibi, nimumbwire mu myaka 10 tuzoba tumeze gute? Stade y'Igitega muriko muravuga ijya, burya twaramaze kuyishyira mu nzira. Hariho Imwaro, hariho Igitega. Narabajije ibyo barondera kugira ngo ukwize vyangombwa. Nagira ndabamenyeshe ko na aéroport tuzoca tubaka Igitega nyene kugira bijanirane, kuko kugira ngo conditions zibe zikwiye. Ni kujenga abagabo. Tulichelewa kidogo, lakini taratibu ndo mwendo. Haraka haraka haina baraka. Twaracerewe mugabo vaut mieux tard que jamais. Ubu twivyukiranije, imitego yose yaraduteze twayiteguye, yose yateguwe. Ubu ni kusonga mbere tu, kusonga mbere. Rero ejo nkabatera kamo ngo dutangure. Urwaruka rwo ngaho i Bujumbura rwo murazi twaratanguye umugambi. Turashaka ko hajya ku kibuga kuri Campus Kamenge hajya tuhashira Centre National de la Jeunesse Burundaise. Nico gituma bijya bibuga navyo nyene dutegereza kuvyubaka, kuko qui dit jeune dit jeu. Imikino yose tuyibonera hajya bakiniraho vyose, kandi bizogenda neza turi kumwe twese. Birashoboka. Ubu nta gukekeranya, ubu mwaravyumvise ko ari vyo. Umoja wetu ndiyo nguvu zetu. Nshimire ishirahamwe mpuzamakungu ry'umupira w'amaguru FIFA ku ngene ryadufashe mu mugongo, ngo n'Imana ifashe uwifashije. Iyo tutatangura ntihaba umuntu adufashe, muga tukoze n'Imana ikivuga iti: "Herekeza ujya muntu," kuko Imana ikorana n'abahizi. Shimire n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru rya Afurika naryo nyene, kuko ryarakurikiranye ritwereka ibyo twokora n'ibyo twohindura, ibyo tugira neza. Ngaca nshimira rero ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ryo mu Burundi, na cane cane umukuru waryo. Ni umuhizi nawe, yarakoze bishoboka. None rero ndamukengurukiye cyane kuko yarakoze bishimishije, kandi nongera ndamukeza kuko mwebwe muri mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mwaraye musubiye kumwizera. Ndamukeje kandi namwebwe ndabakeje, kuko ikintu cya mbere giteza imbere igihugu ni stabilité. Nta kwama muri perpétuel recommencement, muza murasubiramwo, musubira, wundi aza ngo asubire gutangura, ntimuzotera intambwe. Ariko nk'ubu ni ikimenyetso yuko ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Burundi ryamaze kuba stable. Ni ukuvuga birumvikana ko ejo ari heza cyane, kuko muriko murakorera ku mbona kazoza. Twese rero dukore turaba imbona kazoza. Mwese rero indongozi mwadushigikiye, mwaje no kudushikira uno munsi, ndabashimiye cyane. Tugume dusaba Imana Rugira byose igume itumurikira kugira tubone iyo tuja, kandi tugire umutima wemera yuko iyo tuja ari heza, n'umutima wihangana, kuko urugendo rw'iterambere ni urugamba, utihangana uruhira mu nzira ntushike. Tugire umutima rero wihangana. Noneho ndakengurukiye cyane indongozi zose. Kuri izo mpamvu rero, kuri uyu munsi ndatangaje icese yuko iki kibuga cy'umupira w'amaguru cy'i Bujumbura gitanguye gukora icese, kandi kizohuza inkino mpuzamakungu. Murakoze mwese, Imana ibahezagire. Bavuga ngo iki? Uri Imana y'akandi karyo, ziba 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 ziba, uri Imana ihindura ibihe, ziba. Abatabizi ntibaze ndababwire twese ingene wanyiyeretse. Amatarashi yanyu hejuru! Uri Imana we, uri Imana ihindura ibihe, abatabizi nibaze ndababwire ingene wanyiyeretse.